C'est un peu vague. Allez, je vais attendre dernier bout d'Israël, le disant. Dernier moula, moula rebassiné, moula comme ça. Le haqiqa, quand j'ai dit, tu m'as fait réaliser, j'ai dit, je veux bouillir, ou bouillir, j'ai venu en a. On m'a fait la chèvre, c'est le bled. كان يطلع خطرة خطرة فهمت الزبيل ومداني معاه أنا ما عرفتها من بعد صغري راني نقول لك عديتها في غليزة دخلني بوي اللي مشيت في غليزة ليكول انديجان و ما عرفتها بالك مولا 10 سنين خرجت من المسجد واحد اليوم نلقى واحد المرأة مور الباب جاني الشايب قال لي إلا تعرفها هذه قلت له ما نعرفهاش قال لي هذه هي أمك وأنا كنت دايما معاه هو كان جيران ذنبا مورتما حمام
الحمام هذا كان زاوية، كان زاوية، والقبوب راهم لليوم حاضرين. وتربيت في ذاك الحمام هذا. لا بلي بيل دي زونيفرسيتي دو موند. لقيت فيها ولاد بوالي، ولاد سويد. العربية نتاع غيزان. من قوتهم الا نسمع والسنط عيطنهم حاين عقبت عيطنهم حاين عقبت باقي الله الدايم الا نسمع والسنط عيطنهم حاين عقبت عيطنهم حاين عقبت باقي الله الدايم الا نسمع يا خويا هذه يا للعقليه هذه يا للشهداء ماتوا الله يرحمهم احنا قدرنا عهد يا أمة محمد يلي يكسر العهد ما هو شيخونا مسلم العهد اللي درناه قولوا العباد الله كيف انه يدرك مولاه اللي ما تشخر في الدم معه الله يرحم الشهداء مساكين العهد اللي درناه قولوا العباد الله كيف انه يدرك مولاه اللي ما تشخر في الدم الا نسمع والسنت عيطن محاين عقبت عيطن محاين عقبت باقي الله الدايم لا إله إلا الله لا إله إلا الله
حاسبين ما عديناش هذيك لا كارت 39-45 حقيقة ما كانش الرصاص بصح تعذبنا بزاف أما مش فيها كنا نقعوا على الثلاثة ولا الأربعة نتاع الصباح ونديروا لاكيو باش نجيبوا السميد والسكر ودوك اليوم كان السكر والسميد ولا والقهوة كانت بالبون تشاو على سيدي نشفى على لي زيسوال من جهة لي دوك نشفى عليهم يضربوه في الطيارات نتاع الأمريكان بالإطوال بلاك كنت فيني سيتي لوبسيسيون دو لافيون بدونا بالفحم نصوروا في الطيارات مانيش عارف إلا قبل 48 ولا من بعد 48 جابوا لنا دي كارت بوستال قالوا لنا لازم تصوروا الماريشال بيتان تما جبت بري والله ماني شافي عليها اليوم ومن بعد بديت في الدار نرسم بديت ب لي شيف بوليتيك نتاعنا ميسالي الحاج فرحة عباس علي الفاشي بورقيبة محمد الخامس الإمام فلسطين الإمام فلسطين هذاك وكانوا دائما يجوني للدار واحد يجيب لي ميسالي الحاج واحد يجيب لي صورته يقول لي ماذا بك كبرها لي الآخر يجيب لي صورة بي ولا مو Et je me destinais précisément à faire du portrait. C'était devenu le photographe du village. J'étais devenu le portraitiste de la ville. Bah, on ne peut pas dire qu'on faisait des études là, entre 42 et 45. Mais là, je suis rejoint à l'école indigène. Où on a l'école européenne, où il m'a joué américain. Ils l'ont réquisitionné. كنا من نقرا وامريكان معنا تم en américain. C'était jaune. Jaune à l'intérieur. Ils ont adopté quelques jeunes. Ben là, quand j'ai un homme, là. Ou un homme de nous. Oui, je ne sais pas si le type ou là. Je ne sais pas. On avait accès un petit peu partout, donc les Hawaïs, j'étais à Wahoum. En 1945, on voulait, pas loin de la guerre, de la paix, de l'armistice.
نلقى دو كاس واحدة غرناط دي غوبي وقريتها هكذا وهنا دانجي يا رحنا زعما لي كاس هذوك ان اوفنسيف شديت غرناط ديتها معايا خزنتها وديتها قاعد في لاكراس استحق بين قبة وقبة قنا الجراح تفسد تقليد حقام يا قرايد وبريد نرواح هاد الجغلي سري وخام تفرغ هب الرياح نودا غدا شرقه غطلا تفرغ هب الرياح نودا غدا شرقه غطلا جبت هذاك لانو هذاك وتكلم حتى نشوف اليدين وكذا تاسقين في الحياة ونقول لك بلي جيتي لموان توشي سي جيتي بيان توشي مي جي با ايتي ديشي كتير ابروف داونا سبيطار ضربت عامين سبيطار علاش كان يسواني لود داكان J'ai été sur la table d'opération 14 fois. J'ai été amputé 3 fois à l'âge parce qu'il y a eu un premier temps, un deuxième temps, un troisième temps. Enfin, 3 amputations successives. La dernière, c'est une désarticulation pure et simple qui a été faite par un médecin pied noir, le docteur Sokara. Très bien. Alors, tu vois déjà comment on pouvait évoluer loin de cette idée-là. Il y a un dame d'abord. L'idée de la mort en permanence. Ou même bad, le remords. Mal que je me suis dit, la terrasse avec. Ou n'est-ce pas la petite sœur? N'est-ce pas la sœur de la taille? Belfa, faut que j'aille bien. Mais dans le temps, quand je me suis dit, je suis dit que la taille est mazelle. Je suis dit que nous avons deux hivers. مين شفت الطيارة هذيك تفكر تختي دخلت للدار ايوالا الزراب مين دخلت للدار العجوز انت عما قابلتني وقالت لي خرج لي من الدار ماشي هكذا لي زد لامور فيليال كيفاش واجبتها انا واجبتها بلامور ماترنال كي سي ترادوي كومون خرجت من الدار ورحت وين نروح وصلت للجاردن بيبليك قعدت لوحدي ما عندي لا فرانك لا زوج سمعت الماشينه نتاع الزير
طلعت فيها ما عندي لا كارت لا زوج لا وجيت رايح وين العاصمه Premier mouvement consistait à fuir des principes rigides, donc les principes tribaux. À 15-16 ans, vous mariez, vous étiez là à faire des enfants en même temps que votre père. Je sentais qu'il me fallait sortir de cette ambiance-là. Mais je ne pouvais pas quitter cette ambiance sans avoir à choquer ou mon père, ou ma mère, ou ma famille. Mais sortir de là, il me fallait faire quelque chose. Quoi ? Je sentais que j'avais quelques prédispositions pour le dessin. Et je me suis demandé dans quelle mesure il n'était pas intéressant de voir de ce côté-là. La peinture, qu'est-ce que c'était à l'époque ? C'était par routine qu'on allait à l'école. Qu'est-ce que tu veux ? On nous mettait devant Jules César, devant Néron, en ronde-bosse. Oui, n'arrive la ronde-bosse, oui, n'arrive Néron, oui, n'arrive Jules César. On aspirait à faire du portrait, parce qu'on sentait que le Jazeera, il a bien joué pour nous, il a mal fait haït. Il a bien le portrait intérieur. Donc non, on va faire du portrait pour manger un petit bout de pain. On avait d'ailleurs des séries de Bellidam. Là, Yarhamou, il a été tué par l'OS, qui avait un petit kiosque du côté de la rue de la Lyre, qui agrandissait des photographies, et on pensait que c'était ça l'objectif. Arriver à avoir un petit kiosque, faire du portrait. Eux qui nous parlaient de Beethoven, de Strauss, de Chopin, ou de Liszt, ou de Mozart, on n'avait que Ferid al-Atrash ou bien Cheikh Mohamed Abdelwahab à le reposer. Et lorsqu'on sortait du quartier de la Marine où se situait l'École nationale des Beaux-Arts, on n'avait pas le choix. On était reçu par ces petites ruelles de la Casbah d'Alger où l'on entendait que l'on passait de Cheikh Atitma à Cheikh Mohamed Abdelwahab à Ferid al-Atrash. Et de temps en temps, c'était des accrochages terribles au café des sports avec les amis. Sur la qualité d'Abdelwahab par rapport à celle de Ferid al-Atrash. Donc nous avons évolué comme ça, jusqu'au jour où il nous fallait rompre avec l'enseignement que l'on nous imposait ici à Alger. On n'avait pas le choix, il nous fallait découvrir Paris. Et arrivé à Paris, nous nous sommes aperçus que tout ce qu'on nous avait enseigné et appris ici à Alger, était nul et non avenu, il nous fallait absolument refaire notre éducation. هندسيه وثوضت مجزم غزارات
ذي تنافق زمغ ثميت وكير دو في غتات له حام. Tout d'un coup, il y a eu une explosion. Le noir. Et les explosions font mal. Il n'y a pas eu de déviation. Il n'y a pas eu de déviation, non. Il y a eu tout simplement une espèce de rupture. Il y a eu quelque chose. Il y a eu un bouleversement. Mais est-ce que ce bouleversement a été compris pour revenir à la désertion? Si ce bouleversement avait été compris par les autres, peut-être qu'il n'y aurait pas eu de désertion. Peut-être qu'on serait resté là. Mais ça aurait servi à quoi? Il nous fallait partir. Plus personne n'avait pitié pour nous et c'est tout ce qu'on demandait à l'entourage. D'avoir pitié pour nous. C'était fini, il y a eu une rupture, il y a eu une cassure. Le lieu m'a fait mouage. Combien de fois on nous a vu pleurer, on nous a vu... Pas parce que nous sommes des mauviettes ou parce que nous sommes des gens, comme on le dit si fragilement et si facilement, des gens sensibles. Ça ne veut rien dire. Mais parce que qu'on a toujours essayé de faire appel. On n'a pas voulu faire pencher les autres à la craque. On n'a pas imploré la pitié de l'environnement, non. Mais on aurait souhaité les voir se pencher un petit peu sur notre condition et mieux nous comprendre. Quand Dieu dit nous, je dis nous, parce que je ne parle pas seulement de moi, de l'explosion, de ce que j'y ai vécu, non. Je parle de nous, les infirmes, et là, je pense à tous ceux qui ont tout sacrifié pour se consacrer à une œuvre quelconque, que ce soit de la musique, que ce soit de la peinture, que ce soit de la littérature. À tous ceux qui ont eu ce courage, moi je pense qu'ils sont d'un courage légendaire, d'un courage vraiment à féliciter. Parce que ce sont les seuls qui ont lancé le défi. Ils n'ont pas été récompensés, ils n'ont jamais demandé à être récompensés. Ils auraient tout simplement souhaité qu'on leur prouve qu'ils ont intéressé à leur recherche le public. Le public. Mais ça, je crois que le public a été ingrat. L'artiste est venu vers lui, c'est le public qui l'a fui. C'est le public qui a fui l'artiste. Et c'est de l'ingratitude. Je considère qu'un pays sans artistes est un pays mort. J'espère que nous sommes vivants. Que notre pays est vivant, qu'il a besoin de ses artistes, que notre société a besoin d'artistes. Qui pouvait m'acheter une toile? Les Français nous ignoraient. Les Algériens, ils ignoraient l'art. Les étudiants étaient fauchés. Il ne restait plus qu'à les déchirer, puisque de toute manière, on n'avait pas où les mettre. On en a semé, tu sais combien, en cours de route. Je dirais sans regret. Sans regret parce qu'on a traité de nous. De nous-mêmes. Et toujours la déchéance, toujours la guenille, toujours ce qui pouvait provoquer un peu de pitié, toujours ce qui pouvait faire de la peine. Et je crois qu'aujourd'hui, je le regrette un peu. Je le regrette un peu parce que j'ai été moi-même surpris par les goûts des gens qui constituent aujourd'hui ma société. Ceux-là même qui tout d'un coup ont tout oublié, tu vois, et qui aiment la fleur, sans l'avoir plantée.
qui aiment la fleur. Moi, je les déteste, les fleurs. Je les déteste. Pas parce qu'elles sont là que je les aime, non. Elles sont là accidentellement. Je n'aime pas les fleurs. Ou bien laissez-les là où elles sont. Laissez-les là où elles sont. Même pas fraîches, puisque tout d'un coup, on nous propose des fleurs en matière plastique qui ne fanent jamais. Tu vois les économies à quel niveau on les fait. Et pourquoi je m'évertuerais, moi, à peindre des fleurs? Non. Moi, je suis fait pour les rappeler à l'ordre, pour leur rappeler qu'ils ont traversé des moments pénibles, des moments difficiles qu'ils ont tendance à oublier. Je n'ai qu'à d'ailleurs me mettre là au coin de la rue. Je n'ai qu'à les voir conduire pour découvrir tout à coup, je m'étais trompé. Mais je suis quand même resté fidèle à mes personnages. Mes personnages sont algériens. Mes personnages n'ont pas déliré, ils ont subi. Mes personnages, sans doute, ont été torturés. Mes personnages n'ont pas souffert seulement de la guerre, mais de cette riche histoire, une histoire millénaire. Remontez un petit peu la Robia, vous allez voir. Remontez, vous allez, à travers une robe de la Robia, vous allez découvrir toute notre histoire. Et toute, d'abord, tous les éléments qui constituent l'ambiance dans laquelle évolue l'être, la terre, le ciel, tous les éléments essentiels, l'élément minéral, végétal, animal, la fleur est dans la robe. La pièce, même la petite pièce qui vient s'ajouter à la robe parce que déchirée, eh bien, a sa petite fleur, parce qu'on a choisi la pièce. Mais c'est ça l'art. C'est ça l'art. C'est savoir choisir chaque fois. Chaque fois qu'on a besoin d'utiliser, on choisit. Mais c'est ça, là. Mm-hmm.
Bim, à l'époque. Il me fallait absolument trouver un dérivatif quelconque. Il me fallait absolument trouver quelque chose à moi. Pourquoi ? Parce que l'on a toujours considéré comme incapable ou impuissant ou je ne sais quoi, un infirme. Regarde par exemple la mesure. Après 2 ans d'hôpital, tu rentres chez toi et ta mère te reçoit te disant, par amour filial, elle te dit, sors de la maison, je t'ai pas mis au monde infirme. Et toi, par amour maternel, tu lui réponds, eh bien, je te quitte pour te prouver qu'un infirme n'est pas diminué et c'est de l'amour. Le drame pour l'amour. هاني ذاي اللي انت تدرين يصفضني ما الطهوان يصفضني ما الطهوان هاني ذلني يا خامن يولي نسي فاسني المهوان يولي نسي فاسني المهوان هاني ذا ثلها ثبور ثذي ثلين ذا قد ماوان هاني ذا ثلها ثبور ثذي ثلين ذا قد ماوان هاني ذا ثلاث جماع إذا قثماثن ذا ثماثن إذا قثماثن ذا ثماثن هاني ذلن العوان صارت بحيرين ثيم زين رذن تبحيرين ثيم زين رذن هاني ذلني بردان قص فرحني مسبره ذان هاني ذلني بردان قص فرحني مسبره ذان هاني ذلني سولاس يطفنا خامل جذود يطفنا خامل جذود هاني ذلني كوفا وذي الصفراحن العيود وذي الصفراحن العيود هاني ذلني شبولا وذنك نسي شبح ودود هاني ذلني يا شبولا وإذا كنيس يا شبح ودود يغلي
يرفض نباب سما يغلي اندلاني هويه زيوان يشنان شنان فيه الدكلي اندلاني هويه زيوان يشنان شنان فيه الدكلي